Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi. È tafsirrèpon beliau nèng juz 4 halaman 49. Bânnè hafal, kèng polana èonjhânga ka kanto, sambi maca. "Kullu baldatin fiha arba'atun fa ahluha ma'sumuna minal bala." Bilamana ada satu daerah, baik itu negara, provinsi, terus kemudian kabupaten dan desa, fiha arba'atun, di dalam masyarakatnya itu lengkap ada empat yang menjalankan, ada empat kelompok yang menjalankan fungsinya. Fa ahluha ma'sumuna minal bala. Maka dipastikan penduduknya itu selamat dari semua musibah. Di pohon jalan sempak kan. Sapora, ghi' anu, ghi' bâdâ pergantian mic. Bilamana dalam satu daerah ada empat menjalankan fungsinya, maka daerah itu selamat dari musibah. Pakellar nyama musibah napa bhâi, èsèngghâi, dijauhi. Pakellar ampon. Bâdâ musibah panèka, musibah panèka, selamat insyaallah. Termasuk budhegan. Apa yang empat itu? Imamun adilun. Imamnya adil. Yang kedua, wa alimun ala sabilil huda. Orang alimnya selalu konsisten atau istiqomah berada di jalan, atas jalan Allah, jalan hidayah, tak melenceng dari keilmuannya. Yang ketiga adalah wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tokoh-tokoh agamanya telaten, tidak pernah mundur dan tidak pernah merasa bosan untuk selalu menyuruh kebaikan dan melarang atau mencegah kemungkaran. Yang keempat, wa nisa'un masturatun la yatabarrajna tabarrujal jahiliyah. Wanita-wanitanya menutupi aurat, yang tidak bersolek atau berdandan sebagaimana bersoleknya orang jahiliyah, di mana cara berdandannya ka'dinto memancing birahi, memancing nafsu para laki-laki. Empa' ka'dinto mènabi masyarakat ka'dinto dhâddhi bâdâ napa polè pajhât la ajhâlânè nèka panèka. Fa ahluha ma'sumuna minal bala. Fa ahluha ma'sumuna minal bala. Maka penduduknya selamat dari musibah. Ini tugas nih, Bu, kaangghuy Jisinur Rahman. Tugas. Ya, artinya nga' nèka, para bapak, ini tugasnya agak berat. Bahkan menurut saya bukan agak, memang super berat. Tapi permasalahannya adalah bilamana memang ingin dhisa ka'dinto sajâna saè, diniati. Mator ka Allah, diniyati untuk begitu, insya Allah bhâkal èparèngè kakowadhân sareng ajunanèpon Allah. Karena yang jelas, tugas mulia itu pasti banyak ujianna. Ujianna. Mon ujian dari eksternal, dari luar, nèka ghi' kadhâng para rabu ghi' bisa èbâ'-tambâ. Tapè sè palèng malarat ujian medal dari dâlem dhibi'. Karena konseppa, molaè lambâ'-lambâ' ka'dinto para rabu molaè ghi' bâdâ Abul Basyar. Molaè ghi' bâdâ Abul Basyar, molaè ghi' bâdâ Nabi Adam. Sè ka'dimma Nabi Adam ka'dinto sareng ajunanèpon Allah ampon èplotting èdhâddhi manossa partama, aghâbâyâ conto parcontohan, cobâna langsung dâri dâlem. Pasèra? Ya rajina. Nèka sè berrâ'. Rajina. Mon ghun amoso bân tatangghâ bân anu, kèbâ tèdung èlang. Jhâ' ta' kèra bân-sorombân matè'èn. Napa polè jhâ' dhâ' mampu, latar belakang pendidikannya luar biasa. Ta' kèra pas bân-sorombân carok, bhunten. Yang cuma permasalahannya, para rabu, mangkèn nèka permasalahanna, bilâ moso ka'dinto pajhât, maaf, maaf, èkapolong tèdung. Bilâ pajhât moso ka'dinto para rabu sè rè-bân arè tatemmo bân dhân ghulâ bân panjhennengngan. Masalah ka'dinto sè palèng berrâ' dâri internal keluarga, atau paling tidak adalah orang-orang terdekat. Itu berrâ'. Tapè insya Allah kalabân diniyati mènta tolong dâ' ajunanèpon Allah, insya Allah ètolong. Karena sè ka'dinto, ing dalam hadis, pejabat itu atau pemimpin itu, bila mana memang meyakini bahwa ini semata-mata karena ini semata-mata amanah dari Allah, ka'dinto bi' Allah ètolongin. Paham, ngghi? Ètolongin. Tapè bila mana abâ'na ka'dinto ampon jumawa, euforia, abâ' dhâddhi pejabat, ghâghâ, terpilih, ka'dinto wukkila alaih. Sareng Allah Ta'ala ka'dinto pas ètorot. La, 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 ma' cora' mak sombong. Kabbhiyâghi jiyâ la, mon bâdâ masalah jhâ' mènta tolong ka engko'. Dibiarkan itu kalau punya masalah. Tapi kalau memang, "Lah, ini amanah, ini tugas berat." Nèka bânnè pang-ghâmpang, bilâ mana diniyati seperti itu, ètolongè sareng ajunanèpon Allah. Ka'dinto. Ya, ta' langkong di Sinor. Bânnè kèng mala'na polana la kadhung èonjhâng. Èngghi, para rabu nèka sanèka. Dhâddhi, Ji Sinor ka'dinto para rabu, sala pajhât nèng kadhibi' ompama tanangnga panèka ta' patè lanjhâng, ta' saktè. Dhâddhi, Ji Sinor nèka mangkèn adhep ka kassa, adhep ka dâjâ nèka, ghi. Tèmor, adhep ka tèmor nèka ka tanangnga ka, pas ka kassa ta' dâpa', ka kassa ta' dâpa'. Nèka mon ta' jung-rojung, mènta pitolongan ka Allah, ndak bisa. Nèka pèra' ghun nèng è forum pengajian, apalagi sampè' maso' ka sèttong roma, sèttong roma, sèttong roma. Jadi memang can akal, mustahil untuk bisa melaksanakan tugas 100%, mustahil memang. Mustahil. Tapi yang mustahil atau tidak mungkin itu bagi kita selaku manusia. Sedangkan bagi Allah mungkin. Sehingga kaulâ bân sampèyan lambâ' ghi' ajhâr è madrasah, apa sifat jaiz bagi Allah? Sifat jaiz bagi Allah itu fi'lu kulli mumkinin. Tidak ada yang ghairu mungkin. Melakukan sesuatu yang mungkin dan meninggalkan sesuatu yang mungkin. Bagi Allah seluruhnya mungkin. Sè ta' mungkin jhân kaulâ bân sampèyan. Oh, jhâ' arang anan rèng tanè kadhâ' jârèya, dhu dhâddhi apa? Ta' mungkin. Sè ta' mungkin jhân rèng budhâghân. Tapè bilâ ampon aburung dâ' ka Junanèpon Allah, mungkin. Mungkin. Iyâ, jhâ' rèng ayodhu lalambâ' panèka sè Allah adhâbu. Kèng abâ' ta' pernah bhunten alaksana'aghi mamantep è dâlem atè. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Pasèra orèng sè tawakkal dâ' ka Allah Ta'ala, fahuwa hasbuhu, Allah sè nangghunga. Iyâ, kadhâng-kadhâng ayat ka'dinto kan èbâca malolo. Sèttong conto, "La in syakartum," nèka ayat langghânan mon bâdâ acara. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ka'dinto para rabu langghânan mon bâdâ acara. Tapè pangamalan nèng dâlem rè-bân arè kaangghuy lebur asokkor, nihil gitu. Kèng ghun lèbâs malolo. Padâ bân ghâruwa, nah, bâdâ tolèsan ghâruwa sè bânnè hadis, èangghep hadis, "An-nadhafatu minal iman." Kebersihan itu termasuk iman. È bâbâ sampah malolo. È attas bâdâ tolèsan, "An-nadhafatu minal iman." Coba buktèyaghi. Kita itu tidak butuh jargon, tapi butuh bukti. Apa pon èbut-sebbut, cara bersyukur, bersyukur, bersyukur. Tapè abâ' malarat sè ngoca' alhamdulillah. Sè mator alhamdulillah dântè' derrep. Dhâddhi mon derrep-derrep ma' nyemma', tadâ' alhamdulillah ma' nyemma'. Nah, satu, imam yang adil. Ka'dinto. Sè napa adil nè? Adil ini bukan berarti memberikan sesuatu yang sama. Padâna pottrana panjhennengngan, ghâdhuwân pottra pa'-empa', sèttongnga mahasiswa ampon, semester akhir. Sè nomer 2 SMA, sè nomer 3 ka'dinto SMP, sè nomer 4 ka'dinto SD, SD kelas 4. Wah, eppa'na pas ngoca', "Bi' engko' rè sè partama mellèyaghi mobil," sè tao sè wa-towana mellèyaghi mobil. Arè ko' mellè adil, mellèyaghi mobil kabbhi bi' engko' sampè' sè kelas 4. Aro bânnè adil, gendheng. Jadi, perlakuan adil itu bukan memberikan sesuatu yang sama. Nèka sè èkoca' kebijakan. Èngghi, kan? Kebijakan. Padâna bânnè odi' nèng pesantren. Mon santrè ka'dinto melanggar, biyasana pas èpadhep ka tèmor, èpangajhi Qur'an, èpadhep ka mata arè. Biyasana jhâ' melanggar ta' noro' kegiatan. Dhâng-kadhâng èpangghi ka'dinto tèdung bâktona kegiatan. Padhep ka tèmor sambi maca Qur'an. Ka'dinto morèd, ka'dinto santrè. Tapè pas pangaso'na ka'dinto mangghi'in ustadda ka'dinto melanggar, pas padhep ka tèmor ghi' maca Qur'an. Ta' adil ghuru bhunten. Jangan diperlakukan sama. Ngene, ngene. Jadi, ngghi nèka sè onèng kaulâ tamanan. Cedhak remma. Kèng ghun mator dân kaulâ matora. Jadi masih mal, tapè napa nèngghi? Tapè nèka kan calon tunggal nèka nèngghi. Nèngghi, sanèka. Kaulâ matora ka panjhennengngan. Mon jhât pemimpin nè èarep dhâddhi pemimpin sè adil, molaè tingkatan sè palèng attas, dhâri presiden, bupati sampè' nèka. Ta' langkong nyo'on sapora. Pendukung-pendukungnga ka'dinto, sadhâjâna ka'dinto, berikan kesempatan kepada yang mimpin untuk berbuat baik kepada seluruh rakyat, baik itu yang mendukung maupun yang tidak mendukung. Mon neng-enneng pemimpin èsoro dhâddhi pemimpin sè adil. Tapè ternyata èpaksa, apa? Jhâ' berri' jârèya. Bilân jârèya ngoca'è bâ'ân. Bilâ sè adil mon pas nèka model pimpinna? Paham? Ompama bupati, kadhâng bupati, otabâ napa nama? Pas pendukung nè pas ngoca', "Bo, jhâ' onjhâng," jârèya. Bilân jârèya ta' dukung ka bâ'ân. Dâremma bupati nè sè èsoro dhâddhi pemimpin sè adil, mon pas pagghun èpasanèka bân orang-orang terdekatnya. Jadi, ketika sudah menjadi pemimpin, berarti pemimpin untuk semua rakyat. Aghâ' panèka mangkèn nèka, pendukung-pendukung panèka umpama. Pamaks, sènga', Ji. Matè mor sènga' jhâ' berri' apa, ro? Èsoro dhâddhi pemimpin sè adil, ta' bisa, bân. Jhâ' pon ghuru abdhina, ghuru abdhina. Dina ka'dinto alumni Pondok Pesantren Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo. Kè Zaini Mun'im ka'dinto selaku muassis Pondok Pesantren Nurul Jadid. Bila mana santri sudah menjadi alumni dari pondok pesantren, itu sudah bukan milik pondok pesantren, itu sudah milik kaum. Dhâddhi jhâ' nyambi mandhâr. Dhâddhi jhâ' bhâkta'an mandhâr, jhâ' bhâkta'an bendera gitu. Dhâddhi ajunan alumni Bedhèt, Banyuanyar, Tabata. Bilâ la ampon maso' ka Budhâghân, dhin Budhâghân, ampon bânnè dhin pondhuk. Senneng. Nèka mon pas nyambi bendera masing-masing atokar. Bhender. Padâ ghi' pas ngoca', "Jhâ' anu, ro, aro bânnè alumni kita." Bhudhu nèka. Dhâddhi bilâ la maso' ka masyarakat, milik masyarakat. Mangkèn Ji Sinor nè, endin rèng Budhâghân. Bânnè endin pendukung. Ya, parkara jhât sè adukung mèlo kadho, biyasa konsekuensi logis rè. Biyasa. Ya, biyasa, benar. Jhâ' mangkèn Nabi, tore, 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 tore. Nabi Muhammad nèka kan ajhânjhi, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Hadis kan. "Syafaatku itu aku sediakan untuk umat-umatku yang berdosa besar." Sampè' nèka hadis nèka bâdâ nèng è pèngghirra raudhah nèng è Madinah, kata. Bâdâ tolèsan. Rajâ. Kuwi tolèsan konèng, can rèng Madhurâ, emmas, ta' onèng napa emmas, napa pokokna konèng, emmas, can orèng. Tulisan itu, besar itu. Cuma permasalahannya adalah, Sèra sè ècandhek kaadâ', nalèkana dâpa' ka akhèrat, sè èberri'na syafaat kaadâ'. Kan begitu, kan? Ini janji Nabi Muhammad, "Ommat engko' rè bi' engko' èberri'na syafaat, tapè sè ècandhek sèra kaadâ'?" Sè ècandhek iyâ sè bânnya' maca sholawat, sè adukung. Sè ta' adukung, modi, ya. È kamma sampèyan Kè Muslim nemmo dalil? Sahih kèya hadis. Ponapa? "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalatan." Paling utamanya orang itu nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak baca sholawat kepadaku ketika hidup di dunia. Pendukung. Iyâ, mon maca sholawat pèra' ghun bâkto èbhâjâng, modi. Iyâ, makè kalèbunan, makè pimpinan napa, gubernur napa, sè jelas sè èparèngè kaadâ', iyâ sè adukung ghâllu, iyâ sè ta' adukung, iyâ mèlo ghi modi. Sanèka, tenang-tenang. Gitu. Pon, pon, mari, pon. Nomor dua. Wa alimun ala sabilil huda. Orang alim itu yang konsisten, istiqomah berada di jalan agama. Èlmo nèka padâ bân todi' tajem, tajem tas bâbâ. Tajem tas bâbâ. Nèka mon sèpa' para rabu, mon sèpa'. Ta' langkong. Nèka mon sèpa'. Tajem tas bâbâ, mon sèpa'. Èpanyocco, bus. Èpanyocco. Èpasanèka mon sèpa'. Ècoccoaghi ka bhârâng jhât pakon sè kodhu coccoaghin panèka, mon ta' ècoccoaghin panèka ta' kalowar napa? Jhâ' la bâdâ kajuwân, bâdâ napa ècoccoaghi, jadi terus langsung tembus. Kèng sènga' è bâbâ padâ tajem kèya. Tako' ma' èpanyocco orèng. Lah, èlmo nèka manfaat, iyâ. Saya ulang, èlmo nèka manfaat, iyâ. Jelas itu manfaat. Kèng dhâng-kadhâng tako' sè neggu' teppa' orèng sè neggu' sè ta' berada di jalan agama. Bisa-bisa akan menjadi mudarat, bahaya kepada orang. Sehingga bâdâ dhâbu, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan." Sapa orèng sè atamba èlmona kèng ta' tamba hidayana, jân jhâu dâri Allah. Bherri' conto sakonè'. Yâ, jhâ' ghun sakonè'. Setuju èngghi ta' setuju èngghi? Semakin memahami hukum agama. Saya ulang, semakin memahami hukum agama, semakin dia tahu hukum agama. Fikih, yurisprudensi Islam. Semakin paham dia itu, semakin tahu celah-celah hukum. Di-budina semakin tahu celah-celah hukum, jhâ' rèng abâ' nèka ènto' andi' èlmo, pagghun ngala' sè dhâmmangan nèka. Jhâ' bâdâ jârèya, bâdâ jârèya dhâmmang, bâdâ jârèya. Sanèka. Lah, mon sè ta' patè alèm, kadhâng orèng lambâ' sè ghi' kona-konana. Ngajhi kètab nè ghun cokop S2. Safinatun Najah, Sulamut Taufik, paghi' ètambâi Bidayatul Hidayah. Sekken, cè' sekkenna, ta' nèngo bos. Wallah haram. Allah ta' ollè sekken. Gara-gara tello' kètab nè, wali, Pak. Mangkèn rujukannya banyak loh, Pak. Karena memang kitab sudah bukan dijual di toko. Kitab sudah ada dalam aplikasi HP. Maka saat ini dan dulu ketika ada Bahtsul Masail, pembahasan tentang hukum Islam, kalau dulu tong-toprotong nyambi kètab, mon mangkèn nyambi HP. Jadi semakin banyak, "Oh, ternyata iyâ bâdâ sè modâ'ân. Oh, ternyata bâdâ sè modâ'ân." Iyâ, nyala sèntèngan. Iyâ, jhâ' rèng produk bhâi mon modâ'ân pagghun, iyâ, pagghun lekkas rosak, Pak. Èngghi, kan? Pagghun lekkas rosak. Mon sè larangan, iyâ pagghun bâk abidan, kan, sanèka. Iyâ, mon sè rajâ tapana, iyâ pagghun larangan. Mon sè bâk berrâ'ân, iyâ pagghun rajâ'ân ghânjhârânna. Ngambuwâghi kulhu malolo pas ta' tao ngatammaghi Qur'an, kan laèn. Hatam bârâmpa kalè bân neng bulân powasa? Mon 2000 bâdâ. Kuh, ma' bisa 2000? Iyâ, jhâ' sorat Ikhlas tello kalè la padâ bân ngatammaghi sakalèyan. Iyâ, ta' padâ, ghi. Kèra pemahamannya adalah isinya itu ketika membaca surat Ikhlas tiga kali itu, isinya itu sama dengan isi Al-Quran yang 30 juz. Torè kabâlâ bi' ghulâ. Pahami sènèka. Al-Quran itu isinya 30 juz. Berisi sepertiga, sepertiga, sepertiga. Sepertiga berisi tauhid. Nah, tauhid. Surat Ikhlas ini isèna tauhid. Dhâddhi ngèssè'èn sapertello'. Dhâddhi mon sapertello' kalè tello' iyâ sèttong. Dhâddhi mon èbâca tello kalè padâ bân 30 juz. Sanèka. Padâ bân sanèka ca'èpon Imam Nawawi. Al-Quran isèna 30 juz. 30 juz nè èssèna bâdâ nèng Fatihah. Fatihah èssèna bâdâ nèng Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bâdâ nèng ebbâ'. Bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Dhâddhi, empèyan ta' osa maca Qur'an, pas maca bâ' sanèka, Pak. Ta' bisa. Itu èssèna maksud bânnè bângkon. Yo, jhâ' ghânjhârna maca Qur'an panèka sahuruf èssè 10, surat Ikhlas berapa huruf? Fatihah berapa huruf? Pas èbhândhingngaghi bân 30 juz. Lessowan, ghi. Ghân lessowan bhâi ta' padâ. Sami sareng rèng budhâ ghân polana bâdâ rèng mator malar moghâ maso' sowarghâ bhâreng Kanjeng Nabi. Ghâjâ sè ngoca' amin atowat. Amin! Jhâ' pon Hasyiatus Shawi, makè la ngoca' amin pan-bârâmpan kalè sampèyan. Ta' kèra maso'a bhâreng Kanjeng Nabi. Ibadahna laèn. Jhâ' tapana laèn, pas nol manganyol maso'a kèya. Ta' bisa. Boh, karena ayatnya jelas, Kiai. Kama ayatnya, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin." Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulullah, mereka itu akan bersama dengan orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah di surga. Siapa? Para nabiyyin, siddiqin, syuhada, salihin. Mereka bersama itu. Apa kata Hasyiatus Shawi? "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihad fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Yang dimaksud bersama-sama itu bukan bânnè pas padâ kennengnga, bânnè pas abhâreng maso'. Kenapa? Ibadahna ta' padâ, nè. Mon ghulâ maso'an sè jhâ' pon Gus Baha ghâruwa, makè maso'a sowarghâ, jhâ' mènta'an reng-bhâreng bân ulama-ulama sè jâr-ajâr cangkolang. Dhâbuna Gus Baha, "Masa engko' pas mènta sowarghâ abhâreng Mbah Mun nèko, Ki Maimun Zubair? Ta' nyaman engko' èberri' bidadari pa'-empa', pas è adâ' bâdâ Ki Maimun Zubair. Yâ, ta' madâ' remma sakalè." Dina makè maso' makè mabâ'ân laèn kamar dâ' masalè, wah. Maso' akal, maso' akal. Cora' maso' akal, maso' akal, masa' wah ghulâ mènta sowarghâ abhâreng Kè Tabata, abhâreng Kè Beddhân, apa ella cangkolang. Abâ' èberri' bidadari pa'-empa'. Wah, è adâ'na bâdâ kèyaè, wah, ta' nyaman ghi. Mabâ'ân bhâi, sakellas budhâghân bâdâ budhâghânna sanèka. Mon parlo wah ngonya, nyaman, ku nyaman nèko. Masa' ka kèyaè wah adhâbu nga' ghâni, tèghâl kèyaè, mèlè apolong padâ kèyaè. Sanèka. Pon, yang ketiga, "Wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Tokoh-tokoh agamanya itu jangan pernah bosan, kodhu telaten ka masyarakat, ka rakyat, ka orèng awam, telaten, ajhâk ka kabhâghusân, berri' bâddhâ. Kong-langkong Era mangkèn kènto, ka bingkèng kènto, orèng nèka buru bisa alako kabhâghusân mon bâdâ bâddhâna, mon tadâ' bâddhâna ta' bisa. Torè. Torè. Dhimèn nèka orèng ngatammaghi Qur'an nèka biyasa, Pak. 3 arè hatam, 3 arè hatam, 3 arè hatam. Kadhibi'. Kadhâng samalem hatam, kadhâng sèyang hatam. Ghulâ ghi' ka Jeppo' ka Kè Sajali. Kè Sajali nè ngaporan, teppa' è tèmorra compo'. Kè Sajali nèka mènabi ghulâ ampon maos Al-Qur'an, sorè hatam bilâ Ramadan. Bân arè nè. Bân arè nè masjid. Orèng pon la sapanèka, pon. Nonno, pon. Hatam itu. Samangkèn kènto malarat sè pahatam. 3 arè ta', samènggu ta' hatam. Dhâng-kadhâng pasa'an hatam, matemmo pasa'an polè. Mon hatam. Torè ghâbâyyâghi bâddhâ. Napa bâddhâna? Maaf, ghi. Napa bâddhâna? Èberri' khatmil Qur'an. Jam'iyah khatmil Qur'an. Pas èghâbâyyâghi khatmil Qur'an. Èpamaca Qur'an mujazza. Sajuz, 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 sajuz. Sè sajuz-sajuz ghânèka mon marè. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng nèng kancana ètotop, noro' ètotop kèya. Kowe tanya'aghi, "Marè la?" "Marè." "Marè napa?" "Ya marè notop." Èngghi, èngghi. Contoh, contoh. Mangkèn nèka bâdâ jam'iyah titik-titik shalawat nariyah. Nèka bâdâ. 4444, 4444. Lambâ' nèka shalawat nariyah sè 4444. Ghuru nèka bânnya'è, Pak. Èkadhibi'i. Bâdâ Kè Toha Bunanyar. Kè Toha Bunanyar kènto sareng Kè Zayyadi kènto satarètan. Kè Zayyadi nèka satarètan. Kè Zayyadi nèka andi' pottra Kè Ahmad Mahfud. Kè Ahmad Mahfud andi' pottra Kè Abdul Hamid Tabata karowa. Lah, nèka satarètan. Gitu. Kè Toha nèka jhâ' pon mènabi lastarè sholat tahajjud. Maos shalawat nariyah nèka 4444 sobbhu marè. Kadhibi'. Mangkèn osa kabânnya'è. Ghânèka kor ta' teppa' bâgiyân dât-ngodâdhân sè bâk rocè, ghuru. Kan ngangghuy saghâ, ghuru. Nekkem, Pak. Marè, Cong. Marè. Panjhennengngan kan èmot dhimèn mènabi kèyaè seppo-seppo, mènabi pèntaè. Sarwa kènto kèyaè kan. Bâdâ, èmot, èmot, èmot. Sarwa kènto kèyaè. Mon sarwa nèka kan berarti kan 70.000, la ilaha illallah. Èngghi. Mon dhimèn jhâ' pon pakon bitong. Bitong bârâmpa orèngnga? Sè nèka kèya, Pak. Èngghi. Nah, yâ. Mangkèn sarwa kènto kèyaè. Èngghi, iyâ, mayu. Èbitong kèya. Loh, ma' ètong-bitong. Aro berarti mon èbitong abit ghâllu. Tello lèng-lèngan marè. Mon ghânèka asli tello lèng-lèngan. Mon santan tasbih bân bibir. Jhâ' èambât ghâllu. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kanto tello, kanto tello, 33. Dan kaulâ ta' mau muluk-muluk bicara panèka, ngala' bâdâna sè terjadi masyarakat. Dhâddhi, kèyaè nèka mangkèn nèka, tantangannya adalah kodhu aghâbây bâdâ dâ' remma orèng sè lebur alako bhâghusân. Ghâbâyyâghin. Ghâbâyyâghin. Malè padâ lebur sapanèka. Teman-teman, mon ta' nyarèyaghi cara, mangkèn nèka, karena mosèm HP, ampon bâdâ WA. Mangkèn bâdâ mangkèn nèka. Bâdâ grup nyamana One Day One Juz, sehari satu juz, èkabânnya'è. Kan bâdâ kan? Ollè. Ollè. Juz 30 Musleh. Juz anu, siapa nih? Juz Sinur. Juz 28. Juz 10. Jadi Juz Sinur makè kita marè, wah, ngoca', selesai. Deh, deh, deh. Sapa sè ghighir, jhâ' dâ' sè tao. Jhâ' HP nèka bânnè. Mangkèn nèka gara-gara bâdâ HP rèng wali ta' patè bâdâ. Sudah berangkat belum? Sudah OTW. Padahal ghi' dung-tèdungan. OTW. On the way malolo. Padahal ghi' dung-tèdungan. John Burro. John Burro. OTW, on the way, on the way. Padahal ghi' ta' mangkat. Ma' bâdâ on the way ghi' amonyè ajâm. Kan berarti ghuru bâdâ è kandhâng. Kadhâng-kadhâng, "Ampon berangkat?" "OTW ampon, Kèyaè." Wah, amonyè ajâm akongko' kan bâdâ è dâpor, bâdâ è ka'emma kan. On the way dim. Mon bâjâna on the way nèng di monyèna klakson, sanèka, kor monyè angèn, on the way, rupanya. Amonyè ajâm. Kadhâng sè loco', "On the way ampon, Kèyaè." Wah, monyèna binèna. "Eh, anu bâdâ dimma?" Dhuli totop. Berarti bhâreng binèna gini. Nèka, nèka. Ya, torè ghâbâyyâghi bâdâ para kèyaè, dhukungngaghi. Nèka, ta' langkong nyo'on sambung du'a. Sampèyan dhâr lanjhâng omor kabbhi. Kèyaèna masyarakat, malar moghâ lanjhâng omor, ta' langkong. Anapa polana, mangkèn nè 50 ètolong, pon. Èrèngkes sè 50 mangkèn. Coba, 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 gen, gen ghâllu. Ghi' buru kaulâ bân sampèyan panèka kehilangan tokoh besar Bangkalan, dzurriyyana Syaikhona. Èngghi, Ki Fakhrillah Askhal. Omor 50 lebbi 3 bulân. Tabâta Ki Thohir, ta' omor 40. Nèka ampon nè. Sè ghi' buru pengumuman. Yang akan memimpin 6 tahun ke depan. Buh, kaulâ ngètèk. Terdebat. 6 taon. Jhung-ajhung mangkèn sudah, Pak, ka 6 taon nèka. Èngghi. Ghulâ bâgi mangkèn nèka was-was la matè. Was-was la matè. Iyatènè was-was, polana ngetren mangkèn nèka. Anu, 50 ini tolong, ngetren. Èngghi. Seppo-seppo pajhât la ta' patè li-ghuli mangkèn. È kamma seppo-seppo sèdhâ mangkèn jhâ' tadâ'. Jon sehat. Sè dhâ-ngodâ tolong. Sè seppo enten biyasa mangkèn. Jon sehat seppo-seppo, sè dhâ-ngodâ. Iku ganggu bân malaèkat. Pengumuman. Dan ghulâ andi' kanca. Kanca. Kaka' kellas sakonè' bân ghulâ. Abdul Hamid Zain nyamana jhârin. 50 ghi. Duh, ya Allah, makat 50 mono. Ngètèng ghulâ. Ghulâ korang duwâ'. Dan, duh, la parah. Parah, la. Parah, la. Nas panas cellep. Cellep kojâ akum, Ji, bânnya', Ji. 6 taon, Ji. Allah, ghulâ ghi' buru ngabâs bâdâ ghâmbhâr bân duwâ'na. Duwâ'na kan, ghâmbhâr Ajji, ghâmbhâr ghulâ. Tor ta' karè ghâmbhâr. Tor ghi' lanjhâng omor, polana mangkèn cè' bânnya'na rèng sèdhâ-sèdhâ. Tor ghi' bâdâ omor, Ji. Tenang, mèyan ghulâ biyasa gojlok nèka, Ji. Sekut ka coppo' nèka. Dur nyelodor, mon ngonceng, dak mendadak, mon. Boya mau, anu. Ta' bisa, Ji. Pola bâdâ ghâllu ra. Ghulâ akrab molaè ghi', anu, almarhum mattowana dhimèn. Akrab ghulâ nèka. Tèngghâl jhâ' ro'-noro' ghulâ, jhâ'. Makè ghighir ghânèka sampèyan jhâ' ro'-noro', ghulâ la biyasa nèka. Kèng mangkèn polana bâdâ forum resmi, ghulâ usaha maghâwat kèya rè kan. Kèng ma' pastè sebbhut ko' jhi' ghi' buru jhi'. Dâri semma', tapè ngonjhâng. Enten kajhi, biyasa. Dâri akrab, karo. Dâlâ kaloppaè jhâ' bâdâ engko'. Para rabu terakhir, terakhir mon torè, Pak, molè. "Wa nisa'un masturatun la yatabarrajna tabarrujal jahiliyati." Wanita-wanita yang tidak bersolek, berdandan sebagaimana berdandannya orang jahiliyah. Artinya menutup aurat. Perlu disyukuri mangkèn nèka dari semua label-label, ngghi. Orang-orang yang bergerak di bidang konveksi dan lain sebagainya, terutama di busana-busana muslimah, nèka mangkèn ngetren ampon. Jilbab èpamapan nga' nèka. Wah, sokkorèn gitu. Sokkorèn. Mon ta' èpèssè nèka, ta' kèra notop aurat, ghuru, ta'. Mon lambâ' panèka ngangghuy apa ya? Ngangghuy jilbab nèka kan jadul kan, tidak mengikuti perkembangan zaman. Mangkèn nèka wanita-wanita sosialita ngangghuy jilbaban mapan, ghuru, mangkèn attas mapan. Moga-moga mon mangkèn. Sokkor. Kèng èdu'aaghi bi' ghulâ sampèyan. Dârâ andi' pèssè. Kan ghun sanèka, ghun. Oh, jhâ' rèng jhân lang-larang, Pak. Jhân lang-larang mangkèn. Èngghi. Dhâddhi parèng andi' obâng sampèyan bisa ngobângaghi rajina kaangghuy bisa menutupi aurat. Jadi begitu. Ya, untuk semua nutupi aurat, sedih pas nutup aurat kabbhi, ya ta' mustahil, na kèng ghun bâk berrâ', rè kan bâk berrâ'. Polana dhâng-kadhâng memang lingkungan tidak mendukung. Kadhâng, maaf, mon èkaandi' imanna bâk tèpès, tako'an ka orèng tèmbhâng ka Allah. Ghulâ andi' carèta nèka dâri Majhâdi. Bâdâ bhâjingan lambâ' acabis ka Kè Bâkir, Banyuanyar. Pas èpangghi'i Kè Majid, Kè Majid abana. Pas adhâbu sanèka, "Iyâ, kemma tako' bân ka Allah bân ka Ra Bâkir?" "Tako'an ka Ra Bâkir ghulâ, Kè." "Bo, bo, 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 bo. Ma' dâ' iyâ. Iyâ, jhâ' ghulâ ghi' ta' abhâjâng lambâ' bân Allah, ta' tao èpokol, bân Ra Bâkir èpokol ghulâ." So akal gitu, so akal. Contoh, rèng nè'-binè' sè ta' toman notopan aurat, pas bâdâ kèyaè lèbât, bâdâ kèyaè kan tao, paburu ka dâlem pas notop aurat. Dhâddhi tako'an ka kèyaè tèmbhâng ka Allah. Tèngghâl ghâllu. Ta' napa, ta'. Lèbât dâri ghânèka ghâllu. Mon parlo tamoy malolo. Lepas tamoy malolo. Enga' kè rowa nèng è YouTube kan bâdâ, ghuru. Bâdâ ustad sè mendekati kana'-kana' sè ato-tato kan, sè ato-tato tèngghi. Di-budina pas mellèyaghi kalambhi, èajhâri ngajhi Al-Qur'an. Mangkèn pun sadar, harus begitu, kudu korban, kan? Kudu korban. Karena sebenarnya mereka itu bukan ingin berbuat seperti itu. Karena memang apa? Didukung oleh lingkungan. Lingkunganna ta' saè. Kemudian eppa'na bân embu'na tanda petik, ta' patè perhatian. Sampèyan nèka kodhu asokkor ka Allah, ta' dhâddhi sèttong orèng sè èparèngè jabatan sè jhâu dhâri keluarga. Sokkorè, Pak. Anè-tanè. Dhâddhi pegawai, kèng pegawai tè ghuru, ponapa? Palèman ghi' tatemmo bân rajina, palèman ghi' tatemmo bân ana'na. Sokkorè, Pak, cè' rajina. Karena bi-nabi ampon ta' tapangghi. Ta' tapangghi. Ka'dinto sè jelas bermasalah. Sè jelas bermasalah. Nèka bâdâ bhâsana na'-kana' dhât-ngodâdhân, ghuru, ngghi, bhâsana dhât-ngodâdhân. Nèka maso' akal ka ghulâ. Orang yang mencintai itu akan selalu dikalahkan dengan orang yang selalu ada. Si mesem, si Sinur. Jadi orang yang mencintai itu akan selalu dikalahkan dengan orang yang selalu ada. Coba, ghulâ cinta ka ana' ghulâ. Saya ulang, ghulâ cinta ka ana' ghulâ. Tapi di budina dia itu punya komunitas, andi' kanca yang selalu ada di sekitarnya. Kala ghulâ pagghun, pagghun ngèdingngaghi kanca ghulâ, kancana nèka ta' kèra ngèdingngaghi ghulâ. Kadhi panjhennengngan ka rajina, pon telpon mon bâdâ ujâ, bâdâ dimma, Lè', bâdâ dâpor, ta' pon telpon, tako' bâdâ orèng laèn sè segghut nelpon. Sampèyan nèka cinta ka rajina, kèng pagghun dikalahkan dengan orang yang selalu ada, gitu loh. Kan kadhâng mon kè'-lakè' nèka modusnya nè pènter. Kan ya, "Udah makan belum?" Ya, meriah mulai dia. "Sudah tahajud belum?" Sè nèka. Padahal sè atanya ta' toman tahajud. Nèka sè merosakkan keluarga kan nga' nèka. Akan selalu ada orang yang selalu ada pas nelpon malolo. Dhinèng lakèna ta' tao nelpon. Nelpon ma' ngoca', "Totop, jhâ' bâdâ pertemuan." Cermet. Sanèka lè. Empèyan sanèka kèya. Mon bân binèna ta' toman èpon telpon, ta' tao nya-tanya'aghi. Pas telpon orèng yang selalu ada. Ta' noro' bhâghus. Ana' sapanèka jhughân. Nah, sè ka'dinto para rabu. Torè, torè. Kan bâdâ, ghulâ cè' anu, nah, cè' sennengnga ka Gus Baha kan. Apa katanya Gus Baha? Ana'na engko' rèya ko' kèng apa, sè bâkto apa ta' jâbâ ka. Tang ana' rè mon mènta sango, bi' engko' ka tang binè, ko' makè tèmpak, makè jâgâi, kodhu jâgâi. Mas, Mas, jâgâi ko' mon tang ana' mènta sango. Berangkat ka sakola'an, jâgâi ko' mènta sango. Anapa? Karena mon engko' aberri' sango dhibi' ka tang ana', dhibi' lo maso' ka dâlem atèna. Dia berhutang budi kepada saya. Suatu saat saya kalau sudah tua, dia pasti mengabdi kepada saya. Jhâ' ngoca' sanèka, "Pak, ko' majâr anu, Pak?" Mènta ka ummina, ra. Mènta ka bapa'na, ra. Bisa-bisa bapa'na makè bâdâ wujuduhu ka adamihi, makè bâdâ èangghep tadâ'. Puh, mon soro ngombu mano'. Bâlâna, empèyan jiyâ polè. Lebur ka mano'? Oh, ngombu mano'. Ana' entar ka sakola'an, "Pak, dimma tang ettas?" Sapa sè asakola? Ta' toju' rèpot eppa', yâ. Tanya ka embu'na. Dhâddhi sampè' ghighir ka ana'na. Ghânèka nyaman teppa' ka bapa' sè lebur ka bu-obun mano'na, sampè' ghighir ka ollèna mano'na. Nah, coba. Ada banyak loh di antara anak-anak kita, anak-anak kita lebih percaya kepada baby sister, tokang emban, ketimbang ka embu'na dhibi', ketimbang ka eppa'na dhibi'. Curhatnya tuh, curhat ka tokang emban ghânèka. Èngghi mon teppa' ka tokang emban bhâghus. Ambil alih loh, sesekali wakil tokang emban la bâdâ, ambil alih emban dhibi' pon. Sentuhan itu beda. Gitu. Tenengnga, Pak. Pon, Ji, jhâ' bit-abit, saka'dinto, pon. Dan moga rajâ manfaat. Apa, la para' kol 3. Apa jhâ' ngasar, pon, dan. Dan moga rajâ manfaat, dan moga rajâ barokah. Semoga empat ini ada di Desa Kanto, sehingga Desa Kanto èpasalamet bân Allah. Dan aburung ka Allah, minta ka Allah, insyaallah sampèyan bhâkal èberri'na kakowadhân sareng Allah. Ya, mon masalah kakorangan pemimpin biasa, Ki. Biasa. Dikritik ya biasa, Ji. Mon èkritik, jhâ' jawab dari lesan. Jawab dari buktè. Insyaallah kèkep kabbhi. Mon èjawab dari lesan, èperrangè neng Facebook, èperrangè neng media sosial, pas empèyan èperrangè, jhân sara. La neng-enneng. La neng-enneng. Jawab dari prestasi. Insyaallah akèkep sè laèn. Jadi, sanèka. Demikian yang bisa saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.